ביאור משנה זין. לאחר סיום ההגדה, after we finish the הגדה, מברך ברכת היין ושותה. So, לאחר סיום ההגדה. Yeah, this is the second cup. אבל second cup, you don't finish the הגדה. Yeah, we finished the הגדה on the second cup. Oh, then we do ברכה. Yeah. מברך ברכת היין ושותה את הכוס השני, and you drink the second cup. אחר כך נוטל ידיו ואוכל מצה, then we wash our hands and eat the מצה, ומרור and the maror, וסועד כדרכו, and then you have the meal, רגל המיל. משנתנו מוסיפה ללמד על מנהגי הסדר לאחר הסעודה. We're going to have another custom after the meal now. מוזג לו כוס שלישי, מזגו לו, again, because there's a freedom. They pour to him the third cup, בסיום הסעודה, this is the end of the meal, והוא מברך על מזונו ברכת המזון, and this is the cup he makes ברכת המזון on. ושותה את הכוס לאחר ברכת המזון, and he drinks the cup after ברכת המזון. רביעי, מזגו לו כוס רביעי, then they pour to him a fourth cup after ברכת המזון, והוא גומר עליו את ההלל, and then he finishes the הלל that he began, שהתחיל בו לפני הסעודה, ואומר עליו ברכת השיר, and he says on him the blessing of the song. בגמרא נחלקו באמוראים, the Gemara have a disagreement to what this blessing is. יש אומרים this blessing is, יהללוך השם אלוקינו כל מעשיך. This is the verse, blessed you God, all your creation, שמסיימים בה את ההלל, that this is the verse you finish the הללים, בכל זמן שאומרים הלל. Every time you say הלל, you add with this song. וחותמים בה, and you end, ברוך אתה השם, מלך מהולל בתשבחות. Blessed are you God, King who are praised with praises. ומכאן נקראתי ברכת השיר. This is why it's called the blessing of the song. Which song? The blessing of Hallel, because that was the ending of the Hallel. כלומר, ברכת השבח. This is the blessing that we do to praise God. ויש אומרים, so this is one opinion. יש אומרים שברכת השיר הייתו נשמת כל חי. Some say this is נשמת כל חי. ונקראת ברכת השיר, and it's called the blessing of the song, לפי שאומרים אותה בשבתות, because we say it on every Shabbos, אחרי פסוקי דזמרה, after the songs of praise, this is פסוקי דזמרה. So this is ברכת השיר. ונוהגים לומר את שתיהם, our custom is to say both of them, this one and that one. בברייתא בגמרא מבואר, in the ברייתא it says, שאומרים גם הלל הגדול, that we say the big הלל, היינו אומרים את המזמור, הודו להשם כי טוב כי רם חסדו, וכן נוהגים, and this is also our custom. בין הכוסות הללו, between these two cups, which means between the two first cups and between the two last cups, אם רוצה לשתות עוד יין, if a person wants to drink another 20 cups, he's allowed to. Yeah, it has to be at least 4 cups in these specific places. Afterwards, you can, in between, you can have more. ישתה. But you cannot go between the first and the second, and you cannot go between the third and the fourth. It all has to go between second and third. Yeah. Yeah. ישתה לפי שהיין שבתוך המזון אינו משקר. Because the wine that you drink with food doesn't make you drunk. בין שלישי לרביעי, but between the third and the fourth, אבל בין הכוס השלישי לרביעי, but between the third and the fourth, לא ישתה. He's not allowed to drink. אסור לשתות יין, one is not allowed to drink wine, שאנו חוששים שמא ישתכר ולא יגמור את הסדר, because he's going to get too drunk, too many cups of wine, he's not going to be able to finish the סדר. שיין שלאחר המזון משקר, because if one drinks after eating, that makes you drunk. ברם יין שלפני המזון, דינו כיין שבתוך המזון. But wine that before eating, it is like wine that inside of the eating. שאינו משקר, that does not make you drunk. ואם רצה, I was wrong. אם רצה לשתות בין כוס ראשון לשני, ישתה. One is allowed to drink between the first and second. Is not allowed between third and fourth, but between first and second is one allowed to drink. שהרי אין התנא עושה לשתות אלא בין שלישי לרביעי. The prohibition is only between third and fourth, but there's no prohibition before first and second. My father-in-law has a saying, it's impossible for a person to say that he drank too much. In Russia, that's what they say. You cannot drink too much. It only means you didn't eat enough.
And I think that's where he takes it from, right over here. You cannot drink too much. You just eat some more, you'll be fine.